Bene, semus in s'istadiu de Lùvula, Sena, est a puntu a cumintzare sa partita Lulese Bittese. Ite maglia giughet? Ite maglia giughet? Allora sun intrande sas iscuadras, sa Bittese in maglia niedda e sa Lulese in maglia biaita. Sa Bittese quindi ripetimus in maglia niedda, sa Lulese in maglia biaita, sa Bittese giocande a manu destra e sa Lulese a manu manca. punitzione a favore de sa Bittese. Bastant sos pallones. Tiru de punitzione a favore de sa Lulese. A foras, iscusate ma m'ana distratu. Un'infortunadu. Mano. Tiru dae su corrale a favore de sa Bittese. Ancora. Torra tiru dae 'oras a manos. Parata. Tiru dae su corrale a favore de sa Lulese. Posizione difficile. Torra tiro dae su corrale ca nche l'at ispinta a supra. Uno a zero. Unu zero po sa Lulese. Ana tocatu guasi su due a zero. Tiro e punitzione a favore de sa Bittese. Unu pari. Tiru dae foras a favore de sa Lulese. Tiru a manos. Bellu tiru. Boh, ho visto uno fallo l'arbitro. Tiro de punizione a favore sa Bittese. Come fa a non essere fallo? Bella! Bella Chighi! Troppo a largo. Bravo Lè! Grande Lello! Tiro e punizione da una posizione un pochetto difficile. A 10! E vaffanculo va! Arbitro sei un froscio! Arbitro sei un bastardo! Dai! Dai Lello! Fuori! Fuori gioco. Carrone est in terra. Tiro de su corral a favore 'e sa Bittese. gioca. Prus pagus semus unu. Tiru a manos dae oras torra de sa Lulese, ecco qua. Oras. Come facile loro! Cazzo mio, meno male! Tempo mio! Vai Gabriele! Troppo forte Ale! Est a puntu a finire su primu tempus. Foras. Il risultato è sempre 1-1. Bravo Marco! Fine primo tempo. 1-1. Bravo! R, R! Tipo pizzeria, no, ma me quello che pica sotto letto. E quindi cada questo massaggio è Tornamus a collegare de no unu cuartu ora. Menzus bidere.